Mına biz köremiz, işğal etilgen Qırımda vatandaşlarımız faaliyetni yürsete, elinden kelgenini yapa, mına mahkemelerge baralar, iştirak eteler. Amma siziñce mından, yani qıtadan yapılacaq er şeymi yapıla mına siyasiy mabüslerniñ azat etilüvi yöñelişinde? Bizim tarafımızdan yeterli qadarmı yapamız? Azat etilmegence mülkün degil aytmağa er şey yapıla dep. Ebet, yapqan şeyler yetişli yetişken derecede netice bermey. Onıñ içün bizim vazifemiz, birinciden, Ukrainanı tonusta azçıq tutmaq, Ukraina siyasetçileri, prezidentlerden başlap, bu meseleni aqılından çıqarmasınlar. Qırım aqqında, Qırım mabüsleri aqqında, qırımtatar meselesi aqqında er vaqıt hatırlatmaq borclumız. Ondan da başqa diasporalarımız bar, çoq devletlerde, 14 tane devlette temsilcilerimiz bar. Ukraina diasporaları bar ve er vaqıt desteklegen devletler bar, bir sıra. Olarnıñ reaktsiyası olsun dep bizim areketimiz olmaq borclu.